Iki kula latih. Senajan kula guyon ati kula sujud terus temen. Jadi sujud hati ngaten kula tak kasih beberapa contoh perilaku ulama. Kula yo diutang iki masalah, diutang tapi ra akeh. Utang ora nganti 10 juta, kalau tak tahu saiki iso wiling-wilingan aku menungso. Kula misalnya diutang iki masalah, yo duwe syahwat, yo duwe keinginan, duwe beberapa kesalahan sebagai dasari. Tapi kula nu izin mbek pangeran, misal ape donga supaya ndak punya masalah izin. Isine iku wong di masalah iku pantes wong menungso. Wong menungso dadi objek hukum aturane pangeran, dadi di masalah yo pantes. Semua pantes. Dadi ape donga iku izin. Sebagai bentuk sujudku ning pangeran. Mun Gusti pun kersane. Nah, ketika orang dengan sujud begini itu seperti yang didhawuhna Abdul Qadir masyhur teng manaqib, la tastarjal bana'ma wala taf'al balwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah istalaftaha amla. Wal balwa halatun bika wa ingkaritaha fasallim lil kul fasallim al kul fasallim. Seperti la tastarjal bana'ma wala taf'al balwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah istalaftaha amla. Wal balwa halatun bika wa ingkaritaha. Kowe ora usah milih kepengin entuk nikmat. Ya ora usah kepengin entuk tolak balak. Mergo nikmat iku wis mesti tok kowe, senajan kowe njaluk ora njaluk wis tok kowe. Zaman kowe salat duha wis duwe to ora? Wis duwe. Dina ora tau duha duwe akeh. Iya, Bos. Zaman rong kowe duwe donga mahabbah ya harus duwe bojo, ya payu rapi. Artinya sedurunge kowe njaluk nikmat ya wis ana nikmat. Tapi wong Islam kan donga Gusti dinas siratal mustaqim bentuk hidayah. Zaman Umar untuk hidayat dongo seidina to. Enak deh, wong kafir-kafir untuk hidayat itu sedurunge dongo ta ora usah. Gak usah kan. Tapi nek pengiran ngertano. Ya untuk. Lah nek dongo syarat untuk hidayat berarti wong kafir apa bakal hidayat. Lah ora carane dongo. Lah iku makome Abdul Qadir makom sujud. Wal bal wa halatun bika bala gawan urip. Ya wis. Fasalin lillah fil kulli yaf'alu ma yasha. Ben pangeran menjen sing duwe. Barno ae pangeran sing duwe. Sehingga ketika orang dengar sujud kalau dia begini donga itu izin. Donga kok intervensi Tuhan. Namanya donga dipandang sebagai intervensi. Nah, sujud sing ngene iki mbok wonge pas lungguh, mbok pas bubukan, mbok pas mlaku-mlaku iku sujud ati ora bakal itidal nganti kiamat. Sujudun naraf abada. Sujud sing ora bakal itidal. Kalau sujudnya Nabi Ibrahim pas itu posisinya lusuh, dicancang mbek Namrud, dicancang diobong, saking gedene geni, buaran geni banget gedene, sing tukang nguncalo loh, jadi ora iso, 3 meter, 7 meter wis ra kuat. Akhirnya bingung, barang gede mau anggar nguncalo Ibrahim mau ceblok ning pinggire, perkara namar, ora berkali-kali dijajal ngono, saking gedene geni. Akhirnya setan tasawwara bisurati sayfin min suyuhi kono pokoke setan medo wong tuwa elek terus marahi Manjane. Jadi pelontar granat iku kunane kuno penemune setan. Bae diwari ge Manjane ketepil. Diwari ge ketepil raksasa. Jadi penemune ketepil iku apa? Mana ana kiai ra seneng ketepil jareku penemune kan yo ono to kono. Lah realtine wis opo. Walhasil lagi nganggo manjanik. Nganggo apa? Manjanik. Bahasa Arab ketepil manjanik. Diuncal. Diuncal Ibrahim tok tengah. Barang wis kobong, masyhur. Malaikat Mikail teko, malaikat sinten teko, termasuk ketuane malaikat Jibril teko. Malaikat Jibril teko itu menawarkan bantuan. Ya Ibrahim, kamu butuh apa sama saya? Nanti saya bantu. Jawab Ibrahim dengan tegas, amma ilaika fala. Kalau sama kamu saya tidak butuh apa-apa. Jibril pinter, ketua malaikat orang pinter bingung. Pinter. Orang maksudku ora butuh be aku, butuh be Allah, tak sampai no. Jari Jibril. Jari Ibrahim, kalau Allah ora perlu kowe wis bereso. Jadi salah. Jibril di depan Nabi Ibrahim salah. Dua kata masyhur. Kabeh ulama sepakat mutawatir. Amma ilaika salah. Nah, udah maksudnya saya sampaikan ke Tuhan. Untung Nabi Jibril agak terusan biar tahu malah marah cara menegor malah marah. Untung enggak cuma riwayat ada yang bilang biar tahu bahaya sampai kono.
Jibril sing masalah kan. Mau ndak maksud saya tak sampaikan ke Tuhan. Tapi Jibril rara-rara terusane lho biar apa. Nanti muni ngono kan masalah kan. Usaha Ibrahim apa hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Maksud hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Ya Allah bersolat aku jalo. Lain darani Khalilur Rahman, orang sangat dekat dengan Rahman. Khalil maknane kanca, jamae Khalil wasilah. Ibrahim saking parake pangeran Allah ngekek gelar Khalilur Rahman. Khalil itu maknane kanca akrab. Khalil dijamakno asil. Saking parake pangeran disebut Khalil. Wes, mulane terus ning dunia sufi ana naduman niku napa? Qad kafani ilmu rabbi an suali. Wah terus fa suali wa sebut ini qad kafani ilmu rabbi min suali. Terus ketika aku donga fa suali wa bi syahidun li biftikori. Nah aku njaluk pangeran iku mau ngiling-ilingan. Nah aku butuh pangeran. Jadi nah aku donga njaluk pangeran mau ngiling-ilingan nah aku butuh pengiran syahidun libis tiko. Lalu sujud hati. Jadi kalau suwon meskipun sekali saja. Malah dari ethaf secara ikhyan ini. Wa madaru hadi toriko ala hadi sajdah. Wa madaru hadi toriko ala hadi sajdah. Hanya butuh satu sujud. Tapi sujudul qalbi sing larof abadah. Jadi ini ku makom. Dia harus dilatih sama enggak usah terus-terus sasaran itu buatan makom. Kalau ini di makom no. Pisan tok mau buatan satu tukang pisan tok. Kalau dia nanti. Kalau ini buka kartu karena ini urusan ilmu. Saya ketika anak pulau pertama badhe lahir itu sudah diduwe melarat tenan potong perantauan di rumah kontrak. Saya sebagai manusia nggih ndonga supaya muyasar semuanya gampang. Tapi agar pejaluk pengiran wisin. Mau urusan kelahiran kok jaluk pengiran. Mbitik wedhus lahirno tamu bidan yo lahir. Mosok ora tak anggap tontonan. Artinya kalau kowe ora rasane dadi wong alim bare, tak warai, paham? Manjene isen tenan lho Gusti. Wedhus lahirno tanpa bidan yo lahir, sapi lahirno tanpa bidan yo lahir, padahal sungsang. Lahir anak sapi sungsang to ora. Tak sikil sik ora. Kan ya ana doro medis. Dadi antarape kok aku intimat mbek bidan isen. Tapi orang udang bidan kok nentang kok sok suci sok. Akhirnya syariat kula diurip. Dalam keadaan bingung kalau sholat hajat kula seiring. Sampai sekarang saya mimpi doa saya paling didengar Tuhan ya doa itu. Kalau doa ya Allah, saya beri rezeki selalu minta Engkau walau fi adzalil umur wa aisariyah. Meskipun di hal paling mudah, paling gampang menurut saya. Saya minta supaya saya tetap minta pertolongan Engkau meskipun hatta fi adzalil umur wa aisariyah, meskipun hal yang paling gampang. Akhirnya kalau beberapa kali ditegur Tuhan, ini misalnya kalau pas mangan adalah seretan, hal yang paling mudah, tapi ternyata kita tidak gampang, kadang seretan. Laku-laku gak kepengen tabrakan, ditabrak uang. Kita akhirnya kalau musul tenang, betapa pentingnya sujud. Lah, iya karena juga iya karena tak ini ku orang bakat mustajab, lah itu sing terus aku rosir ini pas saat sholat itu saya rosir ini. Iya ajaran ini Fatihah kan, iya karena butuh. Wa iya kan saya. Ya Allah hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta. Meminta itu ibadah. Lah masalahnya kowe ngeluh kan perkara njaluk mustajab kan. Lu kowe nganti ngeluh mergo njaluk napa? Mustajab. Sajane kowe minta tok wis ibadah, justru minta tok ngetokno butuh pangeran. Kowe ora usah bakat. Mustajab. Mergo njaluk tok iku wis ibadah. Mergo njaluk iku bukti kowe ngakoni lemah Allah kuat. Jalur itu berarti kue ngakoni ke butuh, Allah sing dibutuhkan. Lah berarti ono status ubudiyah, ono status uluhiyah. Kue jalur kan berarti kue azal, kue ino, Allah aziz, Allah terhormat. Kue butuh, Allah dibutuh. Lah tapi nak kue jalur dengan arti ngancam pengiran bil mustajab kan kau yang ngancam. Kalau engkau jadi Tuhan, kau yo dikabulkan. Nah ini kan mudah. Motok ngono ora iso. Jadi malah ngasih jari apian, jadi ngene kok gak. Lah itu rasa judul kolbi, ora balik. Nggih, niku boten napa? Sujud kolbi. Sujud hati orang ngene iya karena kudu, oh iya karena sah. Ya pokoknya kita berdoa ihdinas siratal mustaqim. Kowe ora usah bakat mustajab. Mergo iku wilayah itu kan. Wong wilayah pangeran kowe kok melok.
Wong kowe nak baca cawe kowe. Dek kita rapi gelem. Weh bariku kowe kodho kancam. Engko iku gelem ora urusane dekne ora urusanku. Karena Anda tidak bisa kan intervensi di luar wilayah Anda. Tapi paling gak seneng ngomong itu kan bukti ketok lanang. Biro-biro ora seneng sejenis. Kan lumayan ana tetap. Lha kalau kowe misalnya dadi wong tuane kan tetap seneng. Alhamdulillah anakku disenengi cawe itu berarti normal. Engko normal meneh lha senengi ayu berarti normal. Kan ada dua normal wis. Nah tapi misalnya kelainan kan sudah senengi tak jenis, atau seneng cah elek, trakom, macam-macam kan terus kekeliruannya kan sudah banyak. Artinya tidak ada perilaku benar yang nggak punya poin benar, pasti perilaku benar itu punya poin. Nah, tampung ngenteni di sebadah dia, paham? Tampung ngenteni. Saya tak contoh, no. Misalnya Rukin ngamar cawe itu, ngamar rondo ayu, urung dijawab iyo, paling nggak wak kancane mendingin. Rukin rawa pinter, tetap ada status dasar. Paham ya? Ana rodo ayu ning pojok, desa liya pojok. Kok Rukin roh? Rukin wis jawab, gelem gak tak rabi. Kancane ngelem apa? Rohan kan itu jelas. Itu kan status positif atau negatif? Positif. Musuh Farum jawab, kabar jawab. Wah, kedisian Rukin. Artinya banyak poin yang sudah didapatkan. Meskipun tadi Rukin lah ya, tapi yang buang mesti gelem. Tapi menggetarkan sekian kompetitor kan karena paham ya? Nah, aku yakin malaikat Jibril, malaikat Hamalatul Arsy, malaikat kuabeh di langit. Ketika kita berdoa pasti gentar karena ini orang sudah benar memposisikan dirinya yang butuh, Allah yang dibutuhkan. Berarti ini benar ya Iwana tu antumul fuqara'u. Lu wong wis bener ora iso diancam. Malaikat tetap meriang, ngadepi manusa sing wis donga meriang. Apalagi malaikat sering dinyak pangeran, takwane jaga wajar, biasa-biasa saja, tambah meriang. Nggih kula kutipkan hadis sahih. Inna lillahi ta'ala malaikatan sayyafin. Allah punya malaikat sing tukang jalan-jalan. Kon delok di majlis zikri. Majlis zikri kasusnya tadi di majlis halal wal haram, pokoknya yang menerangkan halal haram. Buatan wiridan, begini tak hadis rata-rata ulama menafsirkan majlis zikri majlisul halal wal haram. Tapi orang wiridan nih, maksud aku ini kira wiridan, buang boleh. Terus setelah itu Allah tanya, wa alamu bi. Para malaikatku, ngomongnya apa? Ngaji gue, belajar halal haram jenengan. Lah iya terus karepe piye? Ya jenenge ngaji kepen tok pas warga. Terus wa hal ra'auha. Apa mereka melihat swarga? Ya tidak, mesti mau iman mau ora tau roh. Modal iman mau. Umpama roh piye kok tambah nemen gitu. Terus lah mereka ya ada apa? Kepengen boten dun rokok, apa ora rokok boten. Umpama roh tambah wedi bisa bak mlayu gitu. Ora roh men wedi ngoten. Terus mereka jaluk sapa nyembah jenengan. Lah aku ya boten. Muga roh tambah nemen oleh baca tasbih. Pengira dawuh, nak kowe malaikatku wajar nyembah aku, panjenengan arepku. Wedi aku ya wajar jan karo aku. Malaikat mulai meriang bodoh dibeli takwane gak kepacer. Jadi hadis soal ternyata takwa kita ini luar biasa. Baru kayak rom nih. Baru kayak apa? Mulai kira kamu kata kok marah gak luar biasa. Biasa model goblok ini wae. Paham ya? Lu kita kayak hadis lah. Wahal Allah kita hanya apa tahu. Hebatnya nak tidak. Kowe seneng iki saiki. Mesti ada apa ora usah. Paham ya, terus niki kula suwun kula wis seneng dina anak donga ben mustajab, ngomong sing pun bosen-bosen larat ya kepengin mustajab lah. Jenenge kesel yo oleh paham. Sing ra payu-payu rapi joko-joko sing ngaji iki kepengin donga nggih ben mustajab payu bojo. Tapi aja marai pangeran nemen-nemen sak bocahe disebut. Alamate. Karena saya pastikan Tuhan itu Tuhan bersama. Cawe itu yo dong ora kepentuk kowe. Jadi di sini ada pertarungan apa? Doa. Ya ada pertarungan apa? Ya itu kali zaman dunia pondok ra ngono to, ono santri seneng ninge wayu putrane iki gede. Mesti ra dalem muni nauzubillah kan. Dalem wis seneng yo repot. Kalau orang wong dokter wahyu terus yang seneng wong nganggur, dokter lah istipat-ipat ya Allah jangan dapat itu. Nah saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan, dan Allah pasti melindungi dia.
Kowe koi. Gusti, kus juga orang mustajab. Sebenarnya ketemu pengiran salah. Enak aku ngurungokno dongane Dek. Deknya berkali-kali istiadat ora untuk kowe. Mulane kayak kudu sadar. Dunia wae wong akeh, paham ya? Sembo. Nah, iku nek kowe sadar ngono ya terjadi sujudul. Jadi kula suwun yo piye atimu. Wae kula suwun. Wasjud wa tarif niku nomor 1 niku sujudul qalbi. Mulane tiyang-tiyang alim niku. Kualitas kula niku mboten guyon wae isin nek pengiran. Kula niku sampean ngandel kena ra kena. Kula anggere turun kadang gitu pengen merengut gitu pengen napa wae kukur-kukur napa anggere eling ya Allah kaya aku gak kuat teng kerajaane jenengan, ra kuat dadi kawulane jenengan. Kula anggere kadang go jamu bojo, kecewa mbek tangga, kecewa mbek santri. Kadang iki kepen ngeluh, tapi anggere eling Gusti ini kok ayo kersane jenengan terjadi ini kok kula ngeluh sawane kok ora rido mbek aturane jenengan. Akhire guyu. Lah kadang guyu ku keliru, dia mau bojo, dia mau malah tertinggal. Dia mau cilik kok guyu. Wah, repot lah terangno terus piye. Iya, kan dadi wong usul ya. Mulane bener kuwi ora usah usul. Penak kowe urip. Tok ngamuk-ngamuk, merengut-merengut, tok guyu-guyu, penak pokoke wong awam ku penak. Wis ngono apa ya malu, berkah Rahman Rahim mau dadi malu ae. Wong kowe ngene iki yo gaweane pangeran kok piye gitu. Jadi sampean tak ceritani kula niku gadah kitab jenenge Khilyatul Auliya. Khilyatul Auliya itu kitab induknya Ihya. Jadi Imam Ghazali sampai alim ngoten karena pengagum kitab Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Itu Imam Ghazali setengah hafal. Artinya beliau mengutip kitab Khilyatul Auliya sebagian dicomot di Ihya. Kalau beliau kitab fikihnya itu merujuk kitab Nihayatul Matlab karangan gurunya Imam Haruman. Itu juga 14 jilid. Sehingga Ihya itu kumpulan dari sari dari Nihayatul Matlab dan sari dari kitab Khilyatul Auliya. Menjelma jadi kitab Ihya yang melegenda. Saya alhamdulillah punya dua-duanya, kitab induknya Ihya itu satu. Itu diantara yang diceritakan niki tiru tenan nggih. Nah niki wajib buat tiru. Di antara yang diceritakan Abu Nu'aim Al-Asfihani Shahibu Khilyatul Auliya itu kita murid Imam Jabir, sahabat yang ada yang terkenal gini Jabir bin Abdullah. Itu dia murid terkenal gini Muhammad bin Munkatsir, itu namanya Muhammad bin Munkatsir, masyhur. Muhammad bin Munkatsir itu masyhur sekali di dunia fikih maupun di dunia tasawuf. Biasanya kitab Yana itu sering mengutip makalahnya Muhammad bin Munkatsir. Itu nak ono wong fasik mati, wong fasik sek mati teko. Mbok mati ne oplosan lah ya teko. Sekaruan mati mergo mobil oplosan teko. Orang itu janggal karena cara fikih gini sama terang cara fikih kan yo. Rumah tenan iki. Nah ono mati mobil oplosan, kowe Mustafa kira-kira dadi kiai nyolati to? Islam lho Mas. Nyolati to. Nyolati kowe. Nyolati. Nah bunuh diri. Nyolati kowe. Pinter, bodoh pinter ya. Kali-kali bodoh pinter. Tapi keliru separuh, paham ya? Keliru separuh. Nah dawuh Nabi ngeten nggih. Niki rumono tenan, kena mbok tiru, wajib mbok tiru, ini hukum. Kalau konsensusnya ulama ahli sunnah wal jamaah, termasuk yang di dalamnya orang Syafi'iyah, Malikiyah, seorang tokoh itu sebaiknya tidak nyolati orang yang masalah besar. Misalnya kalau di Desa Meranggen, kok kiai ini Mustafa, anak neng kene yang tahun rugen, atau kiai cerai Rito ya mas. Nyawa yang tahun rugen repot, jadi daerah kiai tahun rugen itu mesti udah protes ya. Protes ya gitu. Jadi misalnya gini ya. Nah, di daerah kulon itu benar, ono kiai ono ulama. Biasanya bagian nyolati itu kiai. Ulama itu ngenteni ono masalah angel lagi juga. Jadi ulama itu malah kayak nganggur di daerah kulon benar. Ya aku yo. Kan sido kiri cuma tenggul itu menurut sido kiri. Mas-mas yang kiai itu nak tahlilan gue guri. Ya gue guri nak ono mati. Di daerah kulon bareng. Jadi mereka wonten tukang imam tahlil, ya tukang nopo-nopo. Jadi kiai teko gue guri. Jadi benar orang untuk jatah rakangelan dari mulai. Kok penak? Ya modelnya nggak tinggi penak. Jadi orang kok kiai hidup terus kamelan ono mati dek ne ono tahlil. Orang apa. Penak cocok. Nah mereka buatan ya, yang paling hidup ya paling
Paling kesel iya. Ya tapi paling tua akal coba. Oh paling kesel itu. Nah itu kalau dalam hadis suatu saat ini rumah tenang nih. Suatu saat Nabi itu datang ke seorang jenazah ke jenazah. Nah, Nabi itu kan muka syafah ya. Beliau bilang, alaihi dainun, apa dia punya utang? Nah, ya Rasulullah dinaron, ya dia punya utang 2 dinar. Dia punya utang 2 dinar gitu. Setelah punya utang 2 dinar, nanti kalau hitung 2 dinar itu sekitar 4,2 gram. Berarti pinter nih? 1 dinar itu 4,2 gram. Kalau 1 dinarnya 300.000 berarti sekitar berapa? Pinter? Karena sanggup baik 600, 900 mungkin 1.800.000 sih. Sanggup baik sekitar pinter? Kan 1 dinar sama dengan 4 gram. 4 gram nak 300.000 mungkin bro. Sudah? Nah, 2 dinar berarti 24 ya, 2,4 berarti seharusnya diutang 2 juta 400 kan angel loh. Sangatnya urus dan urus. Walhasil Nabi itu balik kanan, kundur, nggak mau nyolati. Padahal Nabi itu biasanya munafik kerja nyolati, asal nggak dilarang Tuhan. Bareng pada Nabi kundur, kota ada seorang sahabat, ya Rasulullah, rumah alaiya 2 dinar itu kewajiban saya. Akhirnya Nabi kembali mau nyolati, terus nyolati. Tapi Nabi sebelum kundur balik kanan tadi, Nabi sempat ngetikan, sallu ala sohibikum. Tapi kau nyolati jeng ya aku rausah. Kau nyolati jeng ya aku rausah. Sehingga ulama ahli sunnah berpendapat jika ada orang mati oplosan atau bunuh diri atau mati pas selingkuh, pas demenan, pokoknya bener-bener nih. Itu sebaiknya tokoh sentral itu tidak ikut ngimami, tidak ikut nyolati supaya jadi jera bahwa ini masalah. Tapi santrinya atau orang kebanyakan harus nyolati, guling-gilingan setiap jenazah muslim berhak disolati. Jangan sampai ada tradisi mati oplosan sampai mati di masjid jumlah yang sholat sama, gampangnya. Berarti keliru farodah jawabannya. Paham ya? Ini teks kalau sama nggak percaya cari di syarah Muslim ketika Nabi Dawud sallu ala sohibikum, apa sallu ala sohibikum. Jadi kalau kalian malah kan nggak fair kan? Misalnya kalau semuanya wajib datang fardu kifayah, masa wong sing mati oplosan, sing mati pas sujud jumlah hadirin sama. Terus yang bengok-bengok juga sama, karena kan biasanya sebelum dipendem kan saya guys. Saya enak apa yang mati sujud oleh ini saya doa hati. Asing mati ngoten niku saya iki ayo mun mati iki.